Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for chapter 2 for tori for Equinoxe Tori House. Strong number for this afternoon, we go talk palava place wey dem bury papa for Muslim dem imam for inside this afternoon. E don cause na big big confusion as wey Muslim people dem dey di talk say make their imam e chakara house wey e don build for cover their brother or e papa e die place. We go enter for Bois des Singes, we show wuna wetin wey e pass for that side. This afternoon too, we go turn back for talk palava this meeting wey a party for the man wey dem dey call am say Nku Mvondo and Cabral Libii dem be get for meet up for side for Ntui, but ngomna people dem, SDO and DO, dem deny say make that meeting e no pass. So so for inside tori, we go tell wuna how wey Constitutional Council people dem for Oga Clément Atangana dem judge case wey dem be put am for their before after wey Senate vote e pass for number 25 day for inside number 3 moon for Cameroon here. All the tori dem so plus other small small one dem we go talk for wuna this afternoon. Sabi sef say even waka wey Oga Atanga Nji e be get for come for Douala side here, padi man e don make we April Fool for inside number 4 day for inside number 4 moon. All the tori dem so plus even tori wey newspaper dem talk, we go bring am for wuna. But make wuna sabi say big pa talk for this afternoon, e say wetin? Say even person wey e no dey see, when e wan sleep, e must to lock e eye. Say person wey e no dey see, when e wan sleep, e too e dey lock e eye. Na Flundi for Douala side here, na e send we big pa talk. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Before we enter for tori in the proper, just for sabi say waka wey Oga Minister for Territorial Administration e be get for make am for inside Douala here today, e no dey again, according to last tori wey we get am after wey we don announce, and we be dey glad for we meet up Pa Atanga Nji for inside Douala here. E don last cancel am. Now no man no sabi for seka wetin wey be cancel the waka, but sabi say that e waka e be get for be na say when e come, e meet up with big people dem for Douala, then e talk too with Oga Christian Cardinal Tumi. So all that one dem so e don be cancel. Whether na April Fool Oga Atanga Nji make am for we for number 4 day for inside number 4 moon, that one na big big question. So so for that side so, for side wey dem call am say Kumba, we dey hear say meeting e don dey happen for SDO office wey e concern all chief dem wey dey burn burn their place dem. Last tori wey we get am for our ear before we dey enter for here dey tell we say SDO e don talk for all chief dem wey dey burn their village dem say make dem write all man e name wey dey burn e village, e send am for yi, make e send am for Yaoundé. Na house dem wan build am? That one na big big question. Make we enter now so for inside tori in the proper for talk chapter for tori wey we dey inside our hand. Make we take wuna for place wey dem dey call am say Bois des Singes. Yes, na imam that for Muslim people dem, country people dem, na imam that wey other Muslim people dem, dem don vex with imam. Na for seka wetin? Dem say imam e don go cover e papa e die place. Yes, e papa be don die and imam e don go build something for there. Other Muslim people dem dey deny say that kind thing e no fit happen. Dem say the space wey the imam e don build that thing cover am, say na the same place wey dem fit bury another person wey e don die. Na the papa e graveyard that wey dem bury am, but e don go put that fence so for corner. You don see that fence, no? Na the fence wey e don vex other Muslim people dem for that side. Dem talk say one man e no fit take big big space after e papa. Normal normal, even the place wey e dig am, according to wetin wey we hear, that place too, die body dey dey wey dem don already put am for ground. So why e get for make fence and for cover the whole space? So other Muslim people dem vex, dem take wetin? Na saw, all kind thing wey dem get am, match am sef with foot. Dem say dem must to comot that thing, say that one e no dey correct. Say if the man e wan build that kind of thing, If the imam e wan build that kind of thing, make e carry am go for e own compound before e go make am. So e make other Muslim people dem vex plenty, enter for burial ground for that side so for Bois des Singes. Dem say dem must to chakara that thing wey imam e don put am for there. As wey dem dey talk sef, imam e deny say na on top e die body e go comot that fence wey don cover e papa e die body, and sabi say that place wey bury e papa just for corner. Muslim tradition dey show say you fit bury man only for corner corner, you fit bury man, but the man e don take all place. So the one e don worry Muslim people dem sotey dem sef sef dem don take hand, dem say dem dey chakara am, say that one e no dey for inside Muslim tradition. So na thing that wey e happen for that side so for Bois des Singes. Yes, na for Bois des Singes, place wey dem dey bury people dem, wey other Muslim people dem sef sef dem enter. Dem say dem must to chakara the place. Dem say dem go chakara the place. That thing e no fit tanap. Imam sef sef e tanap so, e dey see place, e eye e no dey shine. So na thing that wey e pass for Bois des Singes, na for place wey dem dey bury people dem for Douala here. Make we take wuna turn back for there, we hear as wey people dem sef sef dem be dey make noise. Ana yin ta nan, ga shi nan an zo karewa. Allahu Akbar. Daga, daga. Za su janyo mana tashi hankali a gari. Ba za mu yadda ba, sai mun rusa. Yes, that one na for Bois des Singes, place wey dem dey bury people dem, Muslim people their own burial ground site, wey Muslim people dem sef sef dem vex for seka wetin wey their imam e do am, and dem chakara place wey imam e don put fence for place wey e bury e papa. So we go turn back for that chapter in the proper. We go so so turn back for this market. Yes, make we turn back for Nkololoun market. True true, this one na proper disgrace. We go turn back for market. Rain time e don start come. Na so poto-poto, poto-poto e go flow for outside market. Dirty. This one na normal face for any market for inside Douala. The water wey dey tanap wey people dem dey put dirty for dey. This one na Nkololoun market. Poto-poto for outside. People dem dey cry. I say wetin? People dem dey cry. Na for seka wetin? One, dirty wey wuna dey see am so. Dirty dey for all side. Repe dey so so mala. See repe for that side. E dey chop. See side wey dirty dey. See side e keep am. You dey see am? See repe dey chop. E no care. Poto-poto too na some other thing wey e dey worry the people dem. On top all this suffer so wey dem dey suffer, I say, oh boy, try am. Yeah, na your own dirty place, I try am. Dem dey so so pay 100. Na the ticket that. You see ticket wey dem don pay am for seka that fish wey dem dey sell am. Wusai the money dey go? Wusai the money e dey go? Council wey e dey look out the Nkololoun market na Douala too. All that money so plus the dirty, see water, see gutter, dirty, poto-poto for corner. Mami just shidon na on top, e dey sell. See the one, e dey just put na yi small basket for put yi foot on top. See side wey e dey sell, and people dem dey so so buy. Small time when people dem go dey sick, dem go talk say wusai dem go carry sick. Dem no sabi say na the kind thing wey dem go buy am for market. Then why dem dey pay 100 when mayor dem, dem no dey want for do work wey dem get for do? Why dem dey pay that 100? Na question wey all man dey ask am. Why dem dey suffer people dem? Why dem dey suffer business people dem wey normal normal market be get for dey clean? All the dirty dem so mami dem dey throway am, dem dey pay 100, no? Poto-poto no get for be for market. Na big market this. Dirty no get for be there. Dem dey pay 100, 100. This one na big big shame. I say na big shame for people dem wey dem dey look out Douala 2 Council. Na big shame for people dem wey dem dey look out Douala 2 Council. I don talk say I go dey enter for quarter. Yes, small time I go dey enter for quarter. I be dey wait. When papa dey chop so, fly enter for inside that chop, e push fly for one side, e chop. See side dirty dey. See side wey e dey chop. Man, na the man comot. The people dem wey dem get for do the work, make dem sabi as wey dem go do that work. We go enter for inside chapter for politics small. For inside politics, we go talk palava waka wey Cabral Libii, and this other party wey dem dey call am say 11 Univers, 11 Millions, and the other one wey na Univers wetin wetin, wey na Nkum Vondong e get am. Dem be go for Ntui for that side for Centre. Yes, Cabral Libii and party for Nkum Vondong, Professor Nkum Vondong, dem be get for go make sensitize people dem. Dem get for go talk for people dem palava for register for vote, palava for do this one, palava for do this one. But last last, dem deny. Na yi that. Na Oga Cabral Libii that. E na Nkum Vondong party, dem don join hand say make dem go meet up some of their people dem, say make dem tell dem for seka the palava for vote, make dem register, all that kind thing. Only for dem for sidon for hear, dem say SDO e don sign book, DO e don sign book, say dem no wan just catch dem, say dem no wan catch dem do anything, dem no wan catch dem see say dem dey sensitize any man. Yes, dem warn dem one time. Why e be say Cameroon dem no like am when people dem wan helep gomna for do something? Est-ce que for go, when you go talk for person say, "Pikin, this thing e fine for you for do am," na wowo thing? If dem never go talk say hold board, do march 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 for road, that one na wowo thing. But dem dey go talk say make dem go register for vote, make dem do sensitize people dem, talk for people dem how wey e fine for register name for vote, but dem deny. DO e go sign book, Cabral Libii, Nkum Vondong, we no wan see wuna. Even the SDO go sign book, Cabral Libii, Nkum Vondong, we no wan see thing wey wuna wan do am. But dem dey help na country, dem dey help na gomna. How dem go manage dey helep gomna, then so so gomna go dey deny? How? That one na popo helele, no? That one na for just sidon so dey look place. Yes, na for sidon for dey look place. Na work wey normal normal na gomna people dem get for do am. But as when gomna people dem sabi say all thing dem fit work am for inside office, dem no dey worry. One day wey dem get good heart, dem dey comot say make dem try for go do something. No, dem dey deny dem. Palava for vote for Senate, that one too dey for inside chapter. Yesterday, Constitutional Council wey Clement Atangana dey for before, e be get case. Njenje Valentine Kléber na the man this. E dey na SDF man, Kupe Manenguba, Lebialem South West. E say make dem cancel all vote for that side. E say for seka say wetin? One, vote e happen for some kind way, security e be dey some kind way. Then plus say all man be don get fear for mind say make dem no go vote. So for yi, e say make dem cancel vote for Lebialem, Kupe Manenguba, and in fact for the whole Southwest. Now Clement Atangana take paper, e throw am for one side. E say, "Massa, that thing no get no use." E throw am for one side. E say e no get use. Na for seka wetin? Dem say normal normal, person wey e get right for put complaint after vote don pass, you fit be maybe you be one of the people dem wey you get party, you understand? You be gomna man, or you sef sef you be tanap like the man wey dem be vote. Second case wey dem bring am, e concern na the man dem dey call yi say Yumu Kuput Adamu. Yi sef sef e talk say wetin? E talk say make for yi, e say vote for Menoua, dem be lock some one vote place early, 12:33, dem don lock am so say dem count vote, wey the other side vote e dey pass. So for yi, make dem cancel all thing, make dem cancel all thing. But inside the same chapter, Oga Clement Atangana and yi kombi dem, dem see that thing, dem say, "Okay, you get right, but we cancel." Last case, e be concern na Gaston Elundu, e be concern na different man, you understand? E be concern na some CPDM man, dem call say Jean wetin wetin. That one, e own sef, e pass am, e throw am for one side. So e be dey na big day for CPDM dem for inside Constitutional Council. We go enter now for chapter for wetin? Meeting for palava for Northwest and Southwest. We enter for meeting for Southwest. We be sorry. Inside the meeting for Northwest and Southwest, we sabi say for that chapter, country people dem, some meeting be happen yesterday for Yaoundé, wey na United Kingdom man wey dem dey call yi na High Commissioner or Ambassador for Queen Elisa country, wey e be get meeting with Agbobala, with Cardinal Tumi and some other people dem for talk chapter for Northwest and Southwest. Inside this meeting, country people dem, e be dey na how for look the way wey dem fit helep for solve the problem wey e don dey pass since for Northwest and Southwest. And sabi say one of the thing dem, e be talk say make dem left Mancho BBC and all the other people dem wey dem don catch dem wey dem dey for ngata. Then even Ayuk Tabe and the other people dem too, make dem try for left dem comot for outside. So, country people dem, na so we see that chapter. Make we enter now so for different things. So for chapter for Northwest and Southwest, we be waka for inside Konye with tori people dem, Eric Martial and Mimi, dem be dey for inside motor for this Saturday wey pass. We dey struggle for show wuna the thing wey we see am. Na motor that for cement wey dem don put fire for dey, motor for cement, country people, wey dem put fire for dey. This motor, e dey burn am for that side for Dikome Bafon, na for Konye subdivision. Then plenty village dem too, as wuna dey see am, dem don burn burn plenty of the village dem for that side. The big question na say na who burn the village dem and na who burn that motor? Na thing that wey no man e no be fit for answer. As so we comot for Dikome Bafon side, we dey waka go down so so for inside Konye subdivision for different sides. Business e dey happen fine fine. All man e dey for outside, e dey sell yi thing for inside market. You understand? And the place e no over far away for place wey dem dey call am say DO yi office for that side so for Mamfe, yeah, for inside Konye. E no far away for place wey Konye sef sef their own man e dey shidon. But the other thing wey we see am for road na say all door dem for people dem dey lock. Wusai the people dem don go? Tori wey be enter with tori people their ear na say all dem, dem don run enter for Sosongo. And all side wey the people dem tanap, I say all side wey the people dem tanap, na Kamamburu this, control all side. I say all side control e be dey. And we be take style too as wey we dey waka, we dey so so see na different house dem wey people dem don run comot for Kendem side. You understand? Kendem dey na for that side so for Manyu Division. Na for Mamfe sef sef wey we don already enter so. For that side, all thing e don dey spoil. All thing e don dey spoil. And na so we dey talk, country people dem, for inside the chapter, we see even that bridge wey dem dey fix am. Yes, some bridge dey for that side wey dem dey fix am. So, country people, some bridge dey, dem dey fix am. Na Kendem this, na for inside Manyu Division wey don already enter for dey so, country people dem. Na the bridge that for down dey. Normal normal, this work e be don get for finish since for number, in fact, since for 2017. You understand? December 2017 wey the work for don finish, but we see as wey caterpillar and the other big big ngongoro dem, dem dey so so work for dey. Dem dey so so work for dey. But the road na fine road eh. The road na fine road. Even as wey some side dey wey e get some small complaint, like this kind of place wey motor be spoil. But other side dem dey wey the road e dey fine. When we show na that bridge wey dem dey fix am, na correct bridge. I say, correct road wey normal normal, if e start pass, e go be na so. See am, fine road. You dey see am, no? The road e be don get for finish since. But no ask ambassador why wey dem never give the work sotey today. No ask me. But we be see as wey ngongoro dem, caterpillar dem, all dem, dem be dey work for dey. Dem be dey work for dey for see say all thing e waka fine. So, country people dem, na so we waka for that side so for Konye subdivision, sotey we reach for Manyu. Na thing that wey we see am with our kro kro eye. We no dey talk na say we be, or we no dey talk say I hear say. You understand? Na thing that, see fine, na the bridge that. The bridge so na for that side so for Mamfe side. Fine bridge, fine road. You see the road? Fine road, better road. But only say the our road dey ever be na small small road dem wey we so so turn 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 turn, knack man, knack man, knack this side, knack for this side. Anyhow, make we take wuna go for that side so for Muyuka, for talk say Muyuka people dem sef sef, dem don give their bye bye for their Igwe wey dem call yi say Reverend Chief Kwane Aaron Mukete IV. Na him that, the Igwe for Muyuka side dey, e be don waka, e go waka, so dem be dey give yi official bye bye for that side so for Muyuka. E be dey na second class chief for Muyuka side and e die for age for 72. And according to tori wey enter for we ear, burial e be pass fine, and as wey dem talk for we, all man for inside Muyuka e talk say e miss their chief fine fine, but dem dey vex for seka say chief e go waka na time wey dem be want yi plenty. So all man now dey talk say even as wey that Muyuka people dem need dem want another chief, say the new person wey e get for come, make e dey na person wey e go get sense for say make Muyuka e go only for before, for before. Even Oga Aaron, Oga man wey wuna see so for dey, yi sef sef e be dey dey for see as wey e go helep the people dem, e go helep the people dem for that side so wey dem dey call am say Muyuka, for say make Muyuka e go only for before, for before. We be talk with one man for Muyuka. Yes, we be talk with one man for Muyuka. Dem dey call yi na Robert Matumba. E talk chapter for the die for their chief. Make we hear yi. E be a sad situation say our leader, e don travel as we dey talk, because we say chief no dey die, make e don go back. So for this moment, I believe say the Balum people dem dey expect a leader wey e love Muyuka. I believe say Balum people dem dey expect a leader who go be a true, you know, representative of the Balum people. I expect say Balum people dem dey expect a leader wey get a vision for transform Muyuka not only as an agricultural town, but also as a place wey people go dey be proud of. And above all, we need a leader wey e go work hand in gloves with the administration, because the administration and the chief of the land, dem go work together, dem go understand themselves for better development. So e be Yes, so na the man that, elite for inside Muyuka wey dem dey call yi say Robert Mutumba. Make we be talk with yi too for ask dem wetin be the big prayer now after wey chief wey e don go waka, e don go. Wetin be their big prayer for Muyuka for the next person wey e get for shidon for on top that chair? Make we hear yi. Pray for say the person wey go fit select am or wey the kingmakers go fit decide say na yi go be chief, e go be a person wey go, like, e go get a lot of personalities, a lot of qualities, you know, wey go fit drive Muyuka from what it has been to something more. We dey pray for say the person Muyuka, even as wey dem be dey talk bye-bye for their king wey e go waka, country fashion sef sef be dey dey. Make we see thing wey Jato Derrick e bring am for we. Alright, country people dem, we go take wuna now so enter for Douala here sef sef. We be don talk the chapter for some time. Na this pole for current wey light e dey pass for dey, even current e dey pass for dey, but the pole, wuna dey see am no? Na ladder dem don take am for helep say make the pole tanap. You dey see that pole? Na pole that for people dem wey dem dey look out light. The pole dem dey get OH all day. You dey see am? Na ladder that wey dem don helep that pole say make e tanap. You dey see am? Na ladder that. You dey see am? Na Cameroon this. And we dey go, we dey plan for go outside, we dey plan for go for before for 2035. We go dey go for before 2035 with this kind of thing dem wey pole e don old sotey na ladder dey helep yi for tanap. See ladder. See people dem sef sef dem dey sell, dem dey make business for corner. People dem dey make business for corner. Even as wey ladder don tanap, people dem dey make business. Light dey dey. Other rope dem dey pass on top, current e dey pass. And people dem dey make business for corner. You dey see am no? Small time dem go talk say dem dey talk. Na yi that. If dem comot that ladder or that ladder fall, dem pikin dey pass for under or big man, na big big die that. Small time dem go talk say if dem for sabi. Wuna better sabi. Ma Nadine, maybe we go take this chapter for that side so for Mbouda. Yes, make we take small this chapter for Mbouda. Wey e dey so, na people dem for Mbouda wey dem dey cry water. Yes, Mbouda people dem dey cry water. Pump e don deny for comot water for Mbouda. Yes, na yi that. All pump dem dey look man, you go for go open pump, na so pump dey look you. You sef sef you dey look the pump. Then one wey by mistake e dey comot water sef, water na colour. See side wey people dem dey carry water for Mbouda. You dey see am? Wuna see am? All man dey trouble. If you go last man, you must to tanap for line for say make your own time reach before you carry water. Wuna see water wey people dem dey drink am for 2018, and we talk say 2035 we dey go for before. Side wey people dem dey helep their skin too na for borehole. But this one, if you come late, you forget. See gallon dem wey dem don put am for line. All man, when you come, you dey tanap, you dey wait. Some one dem don keep their gallon, dem don go there. See side wey dem dey carry water. Even sometimes dem one wey dem get well, well too e don tire dem. Sometimes e be wey dry season, well e no dey comot. So all this suffer dem so. See how people dey suffer. Now all man dey wait. Wetin wey Gaston Eloundou Essomba e go do for seka say Mbouda people dem dey get problem, big big problem for water. Water no dey, water no dey. We dey glad every day big day for water. We glad big day for water for month for March, but people dem no so so get water. That one na popo helele, na big big trouble. And Cameroon governor e get for tanap fine, bring people dem wey dem go get sense, so dem go check side wey dem fit give people dem water. See side people dem carry water for drink. Every day water, every day water, every day water. Governor, wuna tanap straight. Make we enter for tori wey newspaper dem talk. Yes, tori wey newspaper dem talk. The Guardian Post wey dey for outside for this same time, e get e tori for talk. Dem dey try for tell we say wetin inside The Guardian Post. Dem say United States ambassador e don hold by force meeting with Tumi Kamto Agbobala and Grégoire Owona. Inside the chapter, dem be try for check as wey dem fit bring palava for Northwest and Southwest for end. So so for inside The Guardian Post, you go read tori wey concern three Northwest chief dem wey dem don thief dem. Who dey thief that Northwest chief dem? Na for wuna for read inside The Guardian Post wey e sef sef e talk tori for palava Constitutional Council for Clément Atangana, as wey all the SDF dem their complain, dem don put am for inside dustbin. Na so too dem deny say dem no go cancel no vote for inside Southwest. Other tori dem dey wey The Guardian Post e carry am this same time. Nouvelle Expression sef sef e dey for outside, country people dem. Nouvelle Expression dey for outside. Inside Nouvelle Expression, dem sef sef dey enter back for Constitutional Council for check work wey Clément Atangana e kombi dem dey do am for Tuesday. According to Nouvelle Expression, UDC or na CDU if you wan put am for the other way, and SDF, all their complaint dem, dem don put am for inside pot soup, dem turn am. So so for inside Nouvelle Expression, you go read story wey e concern Bamenda, wey dey talk say some one case wey law court people dem, dem don dey judge am, na the number 58 time wey dem go judge so so for that case. Na which case that? You enter for inside, you go sabi am in the proper. Other small small hot number dem dey dey wey Nouvelle Expression e carry am today. We enter now so for inside Le Jour newspaper. Le Jour newspaper wey dey for outside today, e get e own chapter for tell we palava terrorism. Le Jour e tell we say seven Kamamburu people dem, dem don sleep straight for that side so for Far North, na for Maroua side dey. Who do that work? Le Jour e get that answer. So so for inside Le Jour, dem go tell we as wey wetin three chief dem and one DO, dem don thief dem for Northwest. All the one dem so, country people dem, we get am for inside Le Jour, as wey we get another tori dem wey Le Jour e carry am so for this morning time, wey e dey for outside since for morning time. Last newspaper wey we look for inside today, country people dem, na Mutation. Yes, Mutation wey dey for outside too, e get e own strong number dem for tell we. Mutation e dey tell we for this afternoon say wetin? We enter for Mutation wey e dey for outside. E dey tell we say Nalova Lyonga sef sef e dey deny say e sign book. Yes, Nalova Lyonga e deny for sign book. Na which book wey Nalova Lyonga, wey na minister for college book, e deny say no na e sign am? Mutation e get that answer. Inside the same Mutation, you go read tori wey e concern this die wey Kamamburu people dem die for that side so for Maroua. Other tori dem dey wey Mutation e carry am this afternoon. So na the tori dem that for this afternoon. We be sorry, yeah? Na the tori dem that wey we get am for wuna for this afternoon, country people dem. Sabi say skin e no dey balance, but we go so so continue for push for go for before for seka say wuna dey for outside. Now so we go leave wuna small, wuna enjoy the fine thing wey e dey happen for Ngaoundéré for this palava for college game wey e dey happen for there. Make wuna see am.